nkaus hmoov tus kuv xav tau. Puas yuav muaj hnub kuv tau koj los ua kuv tug, hluas nkauj Hmoob tus ntsis kub xiab, hluas nkauj Hmoob tus kuv xav hlias. Koj yog qhov zoo nkauj tshaj tiag no. Koj hu li cas? Để đoạn này quên mất rồi. Cứ hát đi. Koj nyob qhov twg tuaj na? Koj yog neeg yug los yog? Koj yog neeg yug los yog ntuj tso saum ntuj los? Koj hu li cas koj nyob qhov twg txog ntawm no? Tus hluas nkauj Hmoob ntsws ib zaug. Cov phooj ywg tsis tau muaj tus hlub ne, tus no yog peb tus, peb tus phab Nyab Laj, nws tsis tas zoo nraug xwb nws hu nkauj zoo kawg li hab. Tab sis nws mas tsis yog tias tsis tau muaj tus hlub, qhov tseeb tiag mas nws muaj tus hlub coob kawg, tab sis mas nws tsis tau muaj poj niam xwb. Es leej twg kam ua nws tus hlub ces xav tooj ne. Sắp tới rồi. Sắp tới rồi. Kuv tseem xav caj nqis tau, tau xav caj.